So titu amalak ko Allah subhanahu wa ta'ala na ipkalak yan, nagu-ipkawan yan, agyang kaya kataru Allah subhanahu wa ta'ala. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Hai sekan wami amarati atiku Allah, kalak niyo Allah subhanahu wa ta'ala sa titu kalak. Gulalan ko ki penggulalan niyo ko mga suguan yan, nagu kita palak niyo ko mga ini sa parian rakano. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Nagi-iib kawan mapaparatian ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ayat suguanun Allah subhanahu wa ta'ala na ubaka kapan tagia kapatay askana di ka makambabayuran tang ko Allah. Di ka masusuat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Inunta na kapan tagang kapatay askana kabubayan ko Allah. Masusuat raka sa Allah subhanahu wa ta'ala. Na awida akalo manus agyang ko ta andonun naguanto noonon ibuntal akagasuat rakan Allah subhanahu wa ta'ala kagisuka patay na dita katawan ni kapakataling oman yan dita katawan no antun anun nagawi dita katawan no antun anun oras kapakay kapantagan tanya si kumasa adita di kang galabak sa mapya walhamdulillah kapakay pa nakapantagan tanya na si kumasa akya pa kang galabak ta sa marata subhanallah nagi-iib kawan umapaparati ang Allah inos kina pagariakan a muslim lalayo ng kapumangyan ko Allah subhanahu wa ta'ala akapantagang kaakapatay sa ikumapya agalabak ka uga ito na sa hadith Rasulullah SAW na miya kapya-pya o pamaka ingulalan tanu na pinggaran tiyan tanu Rasulullah SAW sa kapakasulad tanu sa surga insyaAllah subhanahu wa ta'ala. Ilan yung man naging hadith Rasulullah man qara'a ayat al-kursi dubura kulli salatin maktubah sa din sa tao abatian niya so ayatul kursi ko uman usambayang ko urian usambayang paliugat lam yamna'uhu min dukhulil jannah nadadan amakarnon sa kapakasulyan sa surga illa al-maut inun tabuso kapatay aya maano to na ayabu apagaltan ka aguso surga wallahu subhanahu wa ta'ala nagyan ko ta ka ko maarkaw kapatay sabab sang ko ta kaya bati ang ka ko ayatul kursi si iko urian o kaya pakasambayang ka sa paliugat na dadan sa ukit kaso kapatay na pakaumadeng ko urian o sambayang. Waya kayo maarkaw kapatay na alas 10 na sa iko urian o subo. Waya kayo maarkaw kapatay na sa iko alas 2 na sa iko urian o luhur. Waya kayo maarkaw kapatay na sa iko alas 5 na sa iko urian o asar. Waya kayo maarkaw kapatay na sa iko alas 6:30 na sa iko urian o magrib. Waya kayo maarkaw kapatay na sa iko luka gawi na sa iko urian o aisha. Na upamakasakan na pembatian kagso ayatul kursi ko umandeng sambayang na pinggaran tiyang kau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sada pagaltan ka aw gusto surga Allah subhanahu wa ta'ala arumor sa giyong kutaka ko maarkaw kapatay subhanallah Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض ما ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. السلام عليكم.